Dagyao, Blessing Constantine Apimuar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Edwin and Cheryl Garza, Lucia Flores, Wiley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Doliman Lutak, Jay and Chi Carreon, Emerito, Zenaida Emerson, Ken May, Erica Summer David, Christian Nicole, Zenaida, Christopher Cuenco, Shane, Kevin, Marco, Ension Manabat, Doktora Leleng Santiago and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lane Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Ricky and Raquel David. Para king birthday nang Margaret Calma. Para king makapasbaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, Ethan, DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela. And Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios, Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virinia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Elisa and Jelin Mariano, Rico, Bessie and Chenchen Dueñas, Chena Malyari, Tita Gosum, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Nina Ley Gonzalez, Mark Ener and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sazon, Yuji and Marie Chris Sazon, Allen and Manglalan, Apoles and Piches Ocampo. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Miguela David, Germain Victor Fanser, Ines Gosum, Norma Gueco, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Elizabeth and Ernie Echage, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Stephen Martin, Martin Manlutak, Charles Gonzalez, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Josie Inco, Doktora Aleni Araulio, Lucia Flores, Roelio Cunanan, Marieta, Cyril, Wela, John John, Raquel, Rayel, Joel, Edna, Roman, Lorna Between, May Dionisio Beltran, and Ireneo Canlas. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Apaulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Pedro, Leander, Orense, Helena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Wang, Jose Tantenco, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jomi Layog, Julieta, Jove, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tessita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Ignacio, Pasencia, Basilio, Juana, Jolica, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Terence, David, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Basilio, Escolastica, Crisanto, Gosum, Maximo, Raymunda, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Michael Mendoza, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Cesar, Dionisio, Emilio, Cornelia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar Encarnacion Bonifacia, Enaro Maximo Ramon, Tikang Irene, Cecilio Benedicto, Arsenia Inco, Maria Arsenio, Veronica Cruz Virginia, Felix Cuenco, Aurea Nestor Ricardo, Eduardo Roberto, Agustin Diosdado, Melanio Elena Lucila, Corazon Ernesto David, Nicolas Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Pablo Diaz, Luz Reino, Daniel Roas, Jose Flores, Ronnie Ray Apolonia, Lino de Leon, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Miguel, Maria Uliana, Among Damaso Inco, Claudia Corazon, Lisel David, Juanito Maglalang, Federico Felicidad, Parico, Clarita, Carlos, Antonia, Pedro, Victoria, Jesus, Joy, Rosendo, Maria Gasa, Adriano, Ines Lasco, Jose Bustos Jr., Jose Vergara, Tita Tecson, Jimmy Bitug, Feliciano Bautista, Antonio Beatriz Bautista, Julian Paciencia Caranay, Marcial Felisa Simeon, Dante David, Marcelo Mariano Turla, Salome Roque, Carlos Roque Sr., Teresita Dizon, Rosalia Palacio, Jesus Soriano, Guillermo Roel, Nel David, Dominga Guevara, Angel Victoria Roque, Angelina de la Cruz, Marlene Anotado, Florencia Santiago, Rodolfo Granaducin del Rosario, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Titipun-tipun na katamu ning Dios, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Atyu tana pu king ka-22 Domingo ning karaniwan a panaun, at atyu tana mu naman pu king Ber months, ne? Nya pu kareting kaurasan, kabang pagmasusyan taya iting banal a Eukaristia, isadya tala pa mu ring kekatamung sarili. Uling ebanghelyo ngeni damdaman tamu pu ngana, aliwa ing lulub king asbuk yang makakarok king tau, nune itang king lulwal king asbuk na. Nya pin karing dakal a panaun, ay ding linwal king asbuk tamu, e la mangasanting at matsurang amanu. At kareng panaun a migkulang tamu karing kekatamung kapara at king Apung Ginu, aduan tamu pa mu ing pakalulu ning Dios, ban patawaran na katamu karing kekatang kasalanan. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa, inaptas mu kami king kekang sarili, karing manimuna nang buklud ning alang kupas a lugud, at ding amanung yapse mu kekami, espiritu la at bie. Ibuklat mu ring pusu mi karing kekang amanu, ban tagkilan da kami king kabubusalan da ring pusu mi. Tairan da ke sanang sumuyu keka, e anting metung a alipan, nune anting malugud mung anak, a timawa mu kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, pamintuan yu la ngan ding kautusan at tuntunan a tuturu ku kekayu, ban e kayu mate, at kekayu yang abandi ing labuad a pagkalub na kekayu ning Ginu, ing Dios da ring kekayung pipumpunan. E yu la daragdagan ni babawasan deti. Pamintuan yu la sana reting kautusan na ning Ginu, kekayung Dios, a sabian ku kekayu. Pamintuan yu la sanang mitmung katapatan, ban akit da ring aliwang bansa ing kabiasnan yu at pamanalastas. Potang damdaman da na la reting kautusan, sabian da, tune biasa ya iting maragul a bansa at ating pamanalastas. Ninu mong Dios na ning isanumang maragul a bansa ing malapit at agad makibat potang mamaus tamu keya? Bukud mung ing Ginung kekatamung Dios at isanung maragul a bansa ing ating kautusan at tuntunan a mitmung katuliran, subali ring binggitan ku ngeni kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Taung makatuliran, mie ya king kekang arapan. Taung makatuliran, mie ya king kekang arapan. Ikanta taya pu. Taung makatuliran, mie ya king kekang arapan. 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 Ya itang taung ala kang atatsa king pamibie-bie na, itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na ning kapanyaran. Taung makatuliran, mie ya king kekang arapan. Taung makatuliran, mie ya king kekang arapan. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misasakwil king Dios, e na la katulan, dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. Taung makatuliran, mie ya king kekang arapan. Taung Itang e mamatubu king kualtang keyang peparam, at e measahul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mabibie makanyan matatag ya, at e maugun kapilan man. Taung makatuliran, e ating kekang arapan. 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 Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ing sablang mayap at ing sablang ganap a kalam daratang kekatamu manibat banua. Babaldug na kekatamu ning Ibpa a panibatan ning sablang sala. E ya biasang mamaliwa ni anino naman ing pamanaliwa a layu keya. King sarili nang kaburian, beit na katamu king kapamilatan ning amanu nang katutuan, ban itamu ring maging pekamumunan diling bunga ning sablang keyang lelangan. Tanggapan yu king mitmung kababan lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu a makapagligtas kekayu. E yu lilinlangan ing sarili yu, nune maging talatupad kayu king amanu na ning Dios, at e mu bukud talapakiramdam. King arapan na ning Dios a Ibpa tamu, ing tune at dalise reliyun ya ini. Saupan na la ring ulila at ding mebalu king karelang kalipitan, at ingatan ing sarili, ban e midungisan king dewakan na ning yatung iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ibpa beit na katamu king kapamilatan ning amanu ning katutuan, ban itamu ring maging pekamumunang diling bunga ning keyang lelangan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de i Jesus ding Pariseo ampo ding mapilan a eskriba a menibatan Jerusalem. Apansingan da king mapilan karing keyang alagad, mamangan lang e menos gamat. Ing buri nang sabian niti, e la menos gamat antimo ing pamanos a tuturu da ring Pariseo. Uling tutukyan da ring Pariseo, antimo rin ding kerakalan karing Judio, ing tiru a tinggap da karing karelang pipumpunan. E la mangan anggang e la menos gamat anggang siku. At e ra naman apangan ing nanumang mesali king palengki, nung e ra pa mu inus iti, at dakal la pang aliwang tuntunan a tinggap da. Alimbawa, ing makatud a pamunas karing tasa, kuran, kalderang tansu, at pagkeran. Uli na niti, kitang da kang Jesus ding Pariseo ampo ding eskriba, "Bakit sasalansangan da ring alagad mu ing turu ning kekatang pipumpunan? Mamangan lang e menos gamat." Nganang mekibat Jesus karela, "Tinud ing ula nang Isaias tungkul kekayu, 'Magbanal-banalan kayu, antimo ing sinulat na. Ding taung deti,' ngana ning Dios, 'parangalan da ku karing labi ra, dapot marayu la kaku ding pusu ra. Alang kabaldugan ing kaku pamanyamba ra, uling ding kautusan a gawang tau, tuturu da la antimo waring deti king Dios la.'" At sinabi nang Jesus, "Lilele yu ing kautusan ning Dios, at tutuparan yu ing kautusan da ring tau." Inaus na lang pepasibayung Jesus ding dakal a tau, at ngana karela, "Ikayu ngan, makiramdam kayu kanaku, at tingiran yu. Aliwa ing lulub king asbuk ning tau ing makarinat keya, nune ing lulwal king asbuk na. Uling ketang manibatan king pusu na, karin magmula ing marok a kaisipan, at yang mitutulak keya, ban dapat karing bage marawak, pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, at pamanyapat king miyayaliwang bage e matulid. Ing pamamirait, ing manawang, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, at ing kamangmangan. Ing sablang karokan a iti, manibatan king pusu ning tau, at ya ing makarinat keya." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po sa inyong lahat. Kamusta kayo po? Ako po, ayoko po buring kumustahan. Mayap ko mu naman po, ne, nung mayap tamu ngan. Sige po, paki-greet yu pa pu ring kasiping yu. Pakisabi po karela, "Hello, kapatad, masaya ku uling kasiping da ka." Sige po. O, mesaya naman po? Masaya la? O, nung masaya tamu ngan po, palakpakan taya pa pu ing Apung Ginu. Pota pung atin kang buring ituru, at e me buring gamitan ing daliri mu, deng Pilipino, magaling la keni. Potang e me buring gamitan ing daliri mu, nanung gamitan mu? Ing kekang ngusu, ne? Nung atin kang buring ituru, ing gamitan mu ing kekang ngusu. O, sample pu, sample. O, turu yu ku mu pu. Lawen ku la mu pu, turu yu ku mu pu. O, ala pung bisang ngumusu. E pu pante lipstick ta metung, ne? Again, nung atin kang buring ituru, at e me buring direktang ituru, ing gamitan mu ing kekang ngusu. Nung atin kang pipagtsismisan, nung atin atyu kayu kilub ning pisamban, hey, sura na nita, lawen me. Sibyan na ming kasiping mu, ituru mu, e mu ne man turung idirekta, gamitan mu ing kekang ngusu. Nya pin pu, alimbawa, nung kutnan da kayu ngeni, gamitan ye pu ing kekayung ngusu, ne? Nung pung ating aduang tau kening arap, ing metung pu taung grasa ya, atyu ya banda keni. Ating metung-metung yang makwalta at malinis itsura. Ninu pung marinat karela? Turu ye mu pu, nukarin ya banda? Antayu pu, e kayu bisang ngumusu. Again, ninu ing turu tamu? Apin ing taung grasa. O yan ing panlalawe tamu. Detang marinat itsura, ilang marinat talaga. Nung marinat ka kuku, malinis ya o marungis ya? Matudtud kayu pu ata. Malinis ya pu o marungis ya? Nung sapak kang burak katawan ampong grasa, malinis ka o marinat ka? Again, agyu neng turu ning daliri ning tau ampo ing keyang ngusu nung nanu ing marinat, nung nanu retang akakit nang manawang. Among, o sasabian yu pu kekami ren deng tuturu. In our gospel, balu yu pu, dening eskriba at Pariseo, atin lang tuturu. Ninu pu ing tuturu da kanu? Reng alagad nang Jesus. Tuturu da la pu kanu ring alagad nang Jesus. Lawan-lawan da la pota pu gagamitan do pa. Ali mu ing karelang daliri, pota sabe pati ing karelang ngusu. Gagamitan da la, lawen yu la. E la menos gamat. E la tutuki king kautusan. At para karela, reng taung reta, marinat la. Apin deta ring marinat. Pero kaniting kayabakan, lawen tamu, ninu pin at nanu ing marinat arapan na ning Apung Ginu. Ninu ing marinat arapan na ning Apung Ginu. Again, deting Pariseo, deting Saduseo, tuturu do ring alagad nang Jesus, ita kanung e menos, detang e menos gamat, ila ing marinat para karela, uling e ra tutuki king kautusan, king batas, karing tradisyun. Pero baluan yu pu, i Jesus, anyang sinabi da kaya ita, pigtanggul na pu ring kayang alagad. At inyang sinabi, menibatan ya pu king sitas kang propeta Isaias, ngana pung Jesus karela, tinud ing ula nang propeta Isaias. Magbanal-banalan kayu pin, ngana pu karing Pariseo ampo karing Saduseo. Obat pu asabi nang Jesus ita? E rening Saduseo at Pariseo, sasabian da mu naman pu ing tradisyun, ing gagawan da manibatan na kanita, na tinaliwas king gewa da reting keyang alagad. Ot sinabi nang Jesus ita? My dear friends, nabengi pu kabang sasudya ke iting homilya, atin ku pung ikit atlung bage, obat asabi nang Jesus ita. Menibatan la pu kening metung Bible teacher karin king India, Isaac Punen. Ngana pu, number one, obat asabi nang Jesus magbanal-banalan la reting Saduseo ampong Pariseo, because they neglected mercy, justice, and faithfulness. Ing balu da mu tutuki palagi king batas at ala no pung pakialam nung nanu ing panamdaman mu. Agyang masakit ka, atin kang panamdaman, o nung kailangan paulo, nung aldo Sabat, e da ka saupan. Marok pu ing sasaup? Marok pu ing sasaup? Ali. Pero para karela, basta't ita ing batas, apin na ita, e la sumaup. Number one, they neglected mercy, justice, and faithfulness. Number two, ot asabi nang Jesus magbanal-banalan la, ot tinud ya iting propeta Isaias. Number two, ngana, they focus entirely on external righteousness. Nanu pung buri nang sabian nita? Masalese la pinakakit, masanting la piblas, gagawan da iting batas, pero akakit lang kagalang-galang, pero balu da mung magaling, biasa ing sarili da. Ila mung ustu king panlalawe da. Again, number two, they focus entirely on external righteousness. Katlung bage pu, obat inaus da lang magbanal-banalan deting Pariseo at Saduseo. Katlu, ngana pu, they were motivated by attention. Nanu pung buri nang sabian nita, Among? They were motivated by attention. Buri da pu mapapansin. Anya pin potang mangadila, pakadukduk do pu ring karelang buntuk. Potang magayunu la, pakarinat at pakarusing de ing karelang katawan, ban kanita akit da ring taung mag-ayunu la. Again, number three, they were motivated by attention. Buri da ing mapapansin, buri da mu ing papansinan, anya pin, e tutu ata itang atyu king pusu ra, e ta ata tutu itang gagawan da, e ata, ala ata king pilubluban itang gagawan da. That's why, Jesus, sinabi nang Jesus karela, "Magbanal-banalan kayu. Magbanal-banalan kayu mu," ngana pu karening Saduseo at Pariseo. Nya nung lawan yu pu ring kekatang sarili, lawan tala ring kekatang sarili, pota ikatamu mu naman, ating panaun a magbanal-banalan tamu mu. Pota ikatamu naman, simba tang simba, wa, balamu mayap tamu, pero king pilubluban tamu, ali naman pala. Atin la pung aus ding mangatua ken, ngara, asbuk a mapangadi, pero kapusu ne mang babi. That's the first thing. Pota pu magbanal-banalan tamu mu, kalupa da reting Pariseo at Saduseo. Kadua pu, ing kutang tamu ngeni, kakadua, ninu ing tune marinat? Deti bang e menos gamat? O reting Pariseo ampong Saduseo, sasabing deta marinat la, deni marungis la, e da tutuki king batas? Ninu kayang tune marinat? Anya pu pala sinabi na kekatamu ning Ebanghelyo, aliwa ing lulub king asbuk ning tau yang makarinat keya, nune nung nanu ing lulual kaniti. At tiglungan ne pa pu ketang bandang tatauli, ngana, ing sablang karokan a iti, manibat king pusu ning tau, at ya ing makarinat keya. Hello po. Again, aliwa ing lulub king pusu ning tau yang makarinat, nune nung nanung lulwal king asbuk na. Kaniti pung Domingo, baluan yu pu, balamu ing akakit ku, mas pelalaman ning Apung Ginu nung pakananu tayang lawen, nung pakananu ing tune marinat arapan na, nung pakananu ing tune kasalaulan arapan na, nung pakananu ing e ustu arapan na ning Ginu. Ding mangarungis a itsura, ilang e karapat-dapat king kayarian ning Dios. Ding marinat, kuku, sapak burak, sapak grasa katawan, e la miras kayarian ning Dios. Uling mamulut lang basura deni, marinat la, e no katulan ning Apung Ginu. Uling ing obra da, yapin ready, e no burian na ning Apung Ginu. Marinat la, uling mengan lang e menos gamat, e na no katulan ning Apung Ginu. Again, ninu ing tune marinat? Aliwa kanu ing lulub king asbuk ning tau yang makarinat, nune nung nanu ing lulwal kaniti, at ing karokan na iti manibat king pusu ning tau. Nya pin ing panagkat ku kekatamu kaniting Domingo, lawan tala pu ring sarili tamu. Ding pane tang tuturu, ding pane tang sasabianan, ding sasabianan tamung mangarinat, ding sasabianan tamung mangarusing, ding sasabianan tamung makalunus arapan ning Apung Ginu. O pota bandang tauli, ika palang makalunus king kakaturu mu, ika palang marungis arapan ning Ginu king kakaturu mu. Uling sabi da pin pu, manibat king pusu. At nung nanu ing lulwal king asbuk mu, manibat iti king kekang pusu. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Balu taya ngan pu ita, nung nanung lulwal king kekang asbuk, yang laman na ning kekang pusu. Ninu ing makatuliran arapan na ning Apung Ginu? Ninu ing ustu arapan na ning Apung Ginu? Ninu ing karapat-dapat arapan na ning Apung Ginu? Ninu pu kanu? Mekiramdam kayu pu karing pamamasa? Nanu ya pu itang dalit a pakibat nandin? Aru? Linawe la king TV, ngara pu. Ya a darapat king katuliran, mie ya kanu arapan na ning Apung Ginu. Nung ninu ing darapat katuliran, mie ya arapan ning Apung Ginu. Itang ninu pu reni, sinabi no pu, balikan tala pu, sinabi no pu ning salmista reti, dening karapat-dapat, mayap, ngana, itang parating magsalitang katutuan at e gagamit dila na king kapanyaran. Detang e magmarites, ilang makatuliran, ngana pa pu, e gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. O reni pu ring makatuliran, detang misasakwil king Dios e na la katulan, dapot detang king Dios mamintu at tatakut ilang keyang gagalang. Ngana pa pu ning salmista, itang e mamatubu king kwaltang keyang paparam. Itang e mamatubu king kwaltang keyang paparam, at e measahul laban karing taung alang kasalan. Ing taung mabibie makanyan, matatag ya at e maugun kapilan man. Nung baligtaran tala pu, retang sasabian ning salmista, ilang e makatuliran. Detang magpatubu, Retang manyira, gagamitan ing karelang dila. Detang manalipusta, detang mapamurayit, ilang e makatuliran arapan na ning Apung Ginu. That's why, pakikuanan ye pung akwa itang Salmo, Psalm 15 ya pu ita. Basan ye pasibayu. Ban kanita, mikadalan kayu, mikasaup kayu, ban atuntunan ing dalan papunta king Apung Ginu. Now, again, let us check ourselves. Surian tala ring kekatang sarili, surian tala ring kekatamung pusu. At saka tamu asabi nung ninu ing marungis, nung ninu ing tune marinat arapan na ning Apung Ginu. Sana pu, e tamu maging marungis arapan ning Apung Ginu kapamilatan da ring lulwal king asbuk tamu. Lawan tala ring laman ning kekatang pusu. Ngana pu ning kaduang pamamasa, "Be doers of the word." Maging na kayu sanang tagapag-obra niting amanu. Ngana pin pu laging sasabing nanay ku kaku, manibat kanita nyang anak ku, "Nanan me ing maragul a bale nung ala na ka man pamakiabe. Nanan me ing maragul a bale nung pikakasaman da na ka man ring kekang siping bale. Nanan me ing matas a posisyun nung pikakasaman da ka ring kekang abe. Nanan mu la ring kekang pegaralan nung bastus da ka man makiarap karing kekang kapara. Nanan mu ngan ing eganaganang ita." Minsan pu, atin metung a anak, mengutang king keyang pengari, "Mommy, sabi ho nila, education is the key to success. Mahalaga ang may pinag-aralan, susi sa pag-unlad ng ating bayan. Eh, bakit po yung mga may pinag-aralan, sila pa yung unang nagloloko sa taong bayan?" Sabi ho nila, pag may pinag-aralan, susi sa kahirapan. Eh, bakit yung ho mga may pinag-aralan, sila pa yung nagpapahirap sa bayan? My dear friends, my dear brothers and sisters, dakal ya grasyang pagkalub ing Apung Ginu. Gamitan tala king masalese, king mayap. Manana sanang datang ing aldo, ala nang mangutang anak. Obat balaku ining mayap, obat reting balu tang mayap, ila magloko kekatamu, ilang manyira king lipunan tamu. Be good. Maging tamu pung mayap. Magpakabanal. O king mung marinat katawan, e mu sana king pilubluban. Amen? Ing kalinisan, e ya mu pu king pamikakatawan, iuna taya palagi ing kekatamung pilubluban. Nung bisa kang maging makatuliran, basan ye pu pasibayu ing Psalm 15, akit yu nung ninu ing tune marinat arapan na ning Apung Ginu. Ing lulub king asbuk ning tau, aliwa yang makarinat, nune itang lulwal kaniti. Amen? Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayung ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a pakamalan tamu, ban ing kekatang pamanyamba keya maging dalise at alang dungis, at nga tamung sumabi, Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ulitan taya pu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya king keyang iglesia, papanatilian ne sanang tapat king tradisyun ning kasalpantayanan, ausan king alang patanat a pamagbayu, agpang king ebanghelyu, at alisian ne ing pamangawat karing lilipas a tradisyun ning tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya king kekatang bansa, ban ding batas at tuntunan tamu maging makatuliran la para karing sabla, at magdalang kapayapan, pamisanmetung at kaunlaran karing kekatang memalen, manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya karing mebalu, karing ulila at karing sablang mangailangan, ban yarap no ring pusu ring sablang sasalpantaya king pamapakiramdam king amanu ning Dios at saupan na la, manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya kekatamu keti at karing anggang kapamisanan Kristiano. Saupan na kata sanang sumuyu keya king kabilugan tang pusu, at e mu kapamilatan ding kekatang labi, manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya kekatamu, potang manalangin ta keya para karing pakamalan tang meangu bie, para karing kekatang pamilya, at para karing anggang kaluguran tamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. King katahimikan da pu ring kekatamung pusu, pangadi tala ring sari-sarili tamung kayaduanan. Maging malapit ka kekami, O Ginu, potang manalangin ke keka. Gawan mu keng malapit, makasadyang sumuyu keka, at karing anggang mangailangan kekami. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, darala mi arapan mu ing kapagsadyan ming makibat king lugud mu, pasiknangan mu kami king katawan at daya nang Jesus Cristong kekang Anak, ban kayabe na mitagulaling keka, king kabilugan ming pusu, kaisipan, mikakagiwan keng mipayabut king lugud mu at katuliran karing sablang makapaligid kekami. Ipagkalub mu iti sana kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud, ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan. Ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla, ing sinugu mung Anak, e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mipnung lugud kalupa ning makapasubali mung lugud keya, migit king sabla. King keyang katapatan, binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglingap, a kekaming binating inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli niti pagparalampu mi, pabanalan mu pu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, at ngana, tanggapan ye iti, iko ngan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya pu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Aposeto, ing kekaming Arsobispo Emeritus, ding sablang obispo at pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mebie. King katahimikan pu, pangadi tala ring ima, tatang, apu, kapatad, kakaluguran a minuna na kekatamu. At ding sablang meyaun a bie, tanggapan no sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring sablang apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu pu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, a kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon bilugan me, agpang king kaburian mu, ikang mabie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Anting metung a pamilya ning Dios, ipakit ta pu ngening masaya, ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing Anak mu, dinake ne ing keyang sarili kekami, kaniting kapagmasusyan ning Eukaristia. Ipanalangin mi keka, ipagkalub me kekami ing keyang Espiritu ning sikanan, ban makapakirake kami naman king pagbilian nang pangabuklat king kekang kaburian at karing pamangailangan da ring kapara ming tau. Kapamilatan niti, atuparan mi ing kekang kaburian at asayuan da ka bilang kekang anak, a nung kenu mi akilala i Jesucristo a Anak mu, a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Kapabaluan pu. Panagkat pu karing topic da ring formation pu every Saturday about marriage. Venue, Parish Museum at 1:30 ning gatpanapun. Menibat ya pu na, megumpisa ne pu napun, August 31. Susunod pu, September 7, September 14, September 7, Holiness and Married Life and Religious Life. September 14, Dating and Courtship. September 21, Christian and Spirituality of Parenthood. September 28, Marriage and Divorce. October 5, Understanding Homosexuality, Same-Sex Relationship, LGBTQ. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Nung pung magtaka kayu, ninu pu aku, ne pu, kaklase na ku pu nga pu red. Me-ordain ku pu anyang July 18. Nung akakit yu pu, baby face ku pu, ne pu. Aku pung peka, nung kanita ya pung Goyong, ya pung Gian, ya pekaanak, aku pu, akung pekaanak ngeni karing pari. 26, meg-26 ku pu ngening banua, ne pu, kaka-26 ku pa pu. And ita pu, pakipagadi yu kami, kami ri Apu Red, mananasan nang king pamanangu mi king Apung Ginu, e lumual king asbuk mi retang matsura amanu a makapanasakit karing tau. At mananasan na, parati ming aganaka, na iting e gana-ganang tatanggapan mi, grasya mu, ibat king Apung Ginu. At ikayu mu naman pu, tandanan tamu, aliwa ing lulub king asbuk, yang makarinat, nune itang lulual. Nya pin, check your heart, lawan yu pu ring kekayung pusu, uling nung nanung lulual king asbuk mu, yang lamanan ning kekang pilubluban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe da ring kekayung buung pamilya, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Iting misa, midaun ne. Ume na kayu, at bakalan ing kayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing ating.